Assalamu alaikum. Marshadol Masul Yiji Verji. We Hawaha Haina Ditsna der whole group yo ya дешел омел чукушал информации и шерик связано именно с правозащитной деятельностью Халид Харел. И хунд элдер эльче мы находимся на стадии очень серьезной работы. Важный вопрос от скуч группе свободной Ичкерии из не менее важной группе и тига тыгал тем наш охват водеж. Камел да еще этих мелх камел. Но здесь хол группе, а именно только правозащитное направление. От интернета правозащитный новость, кедек, вождек, хажаш именно в направлении стега, идицер дихардуса, кица шигу, мастерга. Так, уже вторую неделю в Шикер-Хочтвал я провожу одиночную акцию протеста против того, что Совет Европы, Европарламент, Киев, Лаккар, международной правозащитной организации, именно ночи вопрос, да, это на единственное, и дочь сына, та ночи проблем, дочь сына, шада ума данистель сына, шада стабилизировать день сына, что и да тесен дитен дуй вопрос. Тут я вы меттах цадольч, вы веш болца бича, вы день иду из Ван маха ара именно ногчий вопрос полностью игнорировать деш, диц деш и хакца деш, как будто общий сговор его, что на ногчий вопрос ответен лечбу до. Вы идите цадиз он дальше и вы вопрос до. As халах сувистхол чхена эллир as объяснить дирду инцайс даюленью акции протеста и хубанец хуцельц юленью цундела в первую очередь цуналять эрдоса воин маха ара 23 февраля 2018 года Страсбургский трибунал Страсбургский международный уголовный суд вы чудели документ, что 200 с лишним листов Яздина, печатные 200 с лишним, 229 дела листов материалью цулсонах дополнительно чуяла видео киело материал шо. Тут я главное дега выигр иште яца да яца ахинз выиг яздин киехду от киехтя международный уголовный суду бо России, но статут международного уголовного суда признать цейна цундела из ушсиди уз что пока теруячей, но Совет Безопасности ООН шейн киртла цукирти хаджана шаш расследование юлурью бохтер. Цулсонах нагах дополнительно
России, но ин преступление, что альш, доказательства, материалы, представить, да, так рассмотреть, да, хаус теллу, что шешпо. Таким образом, тогда и вопрос лячду рассмотреть цедеш. Так, вен маха ра юрист волчина, вы специалист на хушду. Есть дюньянтя, действует закон, который говорит о том, что любое преступление и индивидуально цан адму инела, я почалку инела, я почал кверта волчу инела, принцип неотвратимости наказания за преступление из-за одиннятия мосумитя действовать дадишту от принцип цаны любой преступник наказать во Иешуа. Да, и наказать во Иеш Хильча Путина, Цингуну, военно-политические силы России. Царь и преступление Ин Хиллеру Моссу Дюниан Хушду, но делах и хага цадяш и преступление Хиллер Кобал цадяш очень лячный вопрос. Из-за харцую. И двойной стандарт есть, харцую есть, то есть Ерсиматайльче, это совершенно несправедливо в отношении чеченского народа. Так, цундела, вы дисцохольш от айча, вы царь дечу нарезал, что он хулис. Вы маха ара, например, няри ван няца тюх цаму няца хацайгал. Вы действовать цадич. Царь вы нума дирдацер бог вы от айча цаму дирдац. Умахира дац. Вы нин преступление. Хица ира ю. Это еш хинчула. О еш. Цундела вы хума цадеш. Хума цаолш. Действует цадеш. Аба уяц. Вы бельчан хала. Вы шейсин ваш цадеш. Табан мабати шо дюнендир. Вы дик был кенти юари шейсин ваш тадилла цер. Вы перхтван ниятя. И вы диста цадиз. Тоган غاسقش كعبول شارنا خانديش دويز تار هنز تحت بول شارع وتعبول شارع شاش بول تبيش دنيا ريت صداق صدول شاش بو أصنخ قيتشو إذا تار بول بر تغنى как предательство, как преступление, лорша дать, он даже был цебич, шерит целяш, и шпош боцил, он хушту. Но киаую, к примеру, ши моста чунгхавелла, ши ком, ши махкхой, ши таамдо, нохч, дюхлу яш и бай бойш. Крио преступление яш лилдар из-за предательства. Хилла цаа из-за йох преступлению. И российский айдолц болбеш коллаборационист ол царах от коллаборационист цаны церц ёмет ёш лилш берш еще предательство. Вон маха ара предательство из-за тягчайшего преступлению военный хенаха расстрел я бауёш.
Но цацберш кьеч бат шаш лилучух. Шаш ногчи айдли уж лилш маду аскшка уж лилш мадацбо. Но аскш Бог что айдалла и ногчи айдал дац. Таким образом аскш Бог что айдал Бог швега из предатель хул. مسنا خادي يشتوي صلة أم بلاح صلة أم باتح شيخينح شي عيدل ونوخشي قوم عيدل دعوتنا هونخل شخينا هور предатель شي ترц تو ينيو предательство إذا биргал ерёшью нагах наказание уголовное наказание Тарухила, Динхила, и наказание хриошью. Уцнах, цаллик сомненият и хикхилер. Нохчи айдал дахуттек хилер, чина абсолютно цанна аур сомненият. Он дальше, хо дуньян да цаллик ца айдал агрессоры айдалла леттен дати леттеру ёш дати шихани мусульмана и дадер дошло в любом случае. И дадер чулт яха законный айдал дахуэттен чулт яха мусу действуешь по закону. Предательство инчего, преступление инчего, шештинчен жуаптал дизерду. Из сохзависимой дати, ключов зависимой дати, ишт закон до дненью алилш. Цунделе и цацберш цехлич лиршхла терлушбу. Шеш айдалц болбешхельч, российский айдалц болбешхельча, церна цан аур шеш ящик преступления цельхич. Хила терло цацболчан. Нага и цан терло штела. Терделя. Дахаид боос. С юридической точки зрения, с принципа, исходя из принципов норм международного права, предательство, преступление против своего народа обязательно возмездие хиргошишон. И цаагую, цуаура из правозащитной организации цель Гуйон Эльч. Мы никогда не преследовали и не преследуем цель наказать кого-то там, привлечь к ответственности и прочее. Мы преследуем цель защитить права человека. Адми баон шларьер двое. Так, тона и преступление цеет. И цеет нятлах. Вай киту бьешь, вай махкой, масу предательство. Тюн мян мечаду, тюн доз мечаду. Например, предательство. Я цундиау, дознал диам, худич вол. И сейчас вам объяснять, дадите, что вы киту бьешь, что вы в войнах. Мы не должны преследовать зло, мы не должны преследовать ненависть. Именно предостеречь людей от совершения этих преступлений. И цаавую шо инсох Европе. Вы цаликца представительство, яц. Вы вообще как нация, как народ, как независимая республика, тому признать динадат из-за духчо ёх харцу ю.
в этом направлении вы побьешь исключительно серьезный балбу. Вы нага это интервью шьялари журналист тон харнит пина архарцу ина бахари истёшдат иза дадье что действие что киту бьешь бо но и тёшдат вы международные организации хули бе вы почал вилтеруят воссоздать, вернее сказать, почал воссоздать теруят свой цунделы в международной организации болба бишту тягара международные обязательства выполнить ЕЛ добиваться до что вы тяг богштега именно таван шайнт эдилландол дикар и международные обязательства коч яхараш бог хотяг кита харцом да твой тяг бог в этом плане хинз ас дайволины йол акции тяга от Совет Европы, Европарламенте, ООН и в целом Европейский Союз его богштега нага там деду эл бишу эл, то есть бдек эл боочек. Нага преступление России совершить иня непосредственно Путин преступление иня преступление ина али кайк ди одинени да эл боочек. Да цусона х о Европе, вы представительство, официально признанное представительство Шхалиешу о Европе, документ, беженцы, статус, да, яхш, цабович, мостачин, кир далуш, вы махкой бу, вы вежи ежи бу, из-за хилища шумдать. Но вы протест шерх, вы митинг шерх, совершенно угдешну, вы официально да дадиц бух цагалч, вы центр цагалч, вы цадом дать. Но в отдельных случаях хау дадуйте, садуйте, даязду, цад года терун шхулвай, и то вы цаяккой услугущий инсан, на самом деле вы требуют дадиштег, цяг дебохштега именно закону бохогду, та тымах вед две политические проблемы шьёш, преследование шьёш вега, цалек ца России давал бы уят законы дильч. Но нагасан цер решение царь яшхальча вы вещь расследование официально и давал бы у цехлера официальный документ представить до тавана вайтеруят он дальше царшен ла вай дам дирду из царшен ла и признать дирду шен сла дирда он дальше вай центр йод стела вай бух вот стела вай официально документ представить дичь цуна жвап дала цунах хат قصد دیتا و ترویوس دیل چون دیل اشاده اوما و نیسوانسی بوانسی قصد دیشتو ای آقو یوی تاگر تریبویت یش یک هینز هر اکتی از یولی را ادینوشی هوندیر دو حرا وين بقوا تايلر реакция ценгерш пандемии изиважеа ла цунах туам цевина ас йо яздина
وين يبقوا يلا بقى إيول عدون ده وميتينغ شيء بقيتو إيول قاتشل تا سوفيت يوروب حوا ميتينغ شيء بقوا يو مدر ألشة إنسان غديش أدم دات خزع هوخ ستراسبورغ دوخ برش خزع دوخو جرامت نخبو قيتم برش نخبو نبقدو هم دور دات وهم ليليتش علوات أعبولشان ويبريسلي دوت ده بعد آخر بهم تصدوا ويتعام دور دات بوش يخي بوش بات особенно Страсбург شاند اتحط وقت دول ديلا وارجنزاتي يقي باخك تباش عاش دقو جرامتني بوش قيتم بوش وناخبو تاغ وخرش ذات لبوي بلكات يازي يزاح لبوي قدك داد يزاح ملخ هما داد يشخلش ايس داد يشنيسلو تولسو نخ إنز ناسي ود شدين شوز تغي استغو تات كيف تلوشيني غديشيني юридически консультации яар ли ишт вопросом обратиться дина и шоз тغи истага мосу сиха буш так шашаби واتماتن обратиться дина يو حال обратиться дина мабу سيوك سراز вопрос решить цадало эльче дек баам боя дела дик дух مدينة داق سنقولشنا обратиться دين جام دي دولي سرازو ماستر لوش برشبو خلدو شن بقلق ديزاج او خلدو دلا وتبيش борщ бацер бог. Сон уже куз ялito ш 76 год хан ёш возраст ёш сам тана сада боер дела садагу цевит سون تحلق تابلاست ويشون سون تحلق تان أورينز وين برخت وخيلشلت تحلق تا بوخ نيا در سون يشتاتشن تان ليش دينا تان تا خلش زرفلاتي خلش هما دوتش خينا بوخ سنت إلات سيج دلوك دغير شوالسو но держдя талик таун дачна слилош от вен правительство юқи вен масана сдақа ихто масяк дабо амада қардуак дат муситтаз амад юқи вахар элч ва цуюқи цавош айнуса хунд элч сейгдалук эйс одиночном плане сейгдалук дирдуас вождолчна правительство но ключа дирду бош и насо йо цу сейгул элч and ела цу бош элч йо орукса тани элсему балурбук бал эла иштю яношун та айдал юши айдал батанш бош танш бяш цанна хуман правительство це вишта цю вар sein личный таум юшвен вачен. Так, представительство кузах, вы хиллера и вы общей заинтересованность хлиешушен, да, вы и юллерю, вы кус-центр юллерю, и хилду сразу и дацелой вен гушту но дан дирду дал муа. Во всяком случае, дел краду шадега дал шин дикорду вен ниц хочек дледурду и центр гилла.
اشتم دشنا يوغا وير اكت بروتست يولير بهان اشيغ كورت كدعال نجع سنة ينز سبوتيح كيرندينا سوفيت يوروبا شوح ادم خردات وصنم سباني ديلك شينوال وقا سوفيت يوروبا حوا حول زدوه دبتي وتخاسعتي وآح تيقع دوشن دالت اعي بيرتكي يولوي كده شنقع سن خاترش دلع جوبلر دوشن ميوخ خاتر دتر ويوشن دالمو سينيت قوش تاح سو سيبولج قيت ميح نقع سيقيت مي سدوش خلا جوبلر دوشن دالت اعي بيرتكي يولوي عديكي المسيرة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرشا ووغل سيد أمين وقري حالهن غوزويسي لاوش دالشا صوبرца ديونلца موكشليца مصو أورا الله دال عالش ويلهو الله دال لات ويلهو قومن تهان أعدينر قومن لهتردو قومن دوسردو الله دال اتو بويل تهنا اشت حسن قهويقش ميال بولشارنا اختهنا وي ويش بيش بولش بول بلخش ها يغدول ديش دات قهويقش نيس قوش بارمي ها دا چق دول ديش دا دا ديش دو قيتشنا چولا ستراسبورغ شهر چوها ادم دوقا دو دوق خلرца результат пейда баттига ها اما اشت احسن ابوال بيش بولش نيخ تير مهرش وي حال دولشتالج اش بقي چار حال بل بول بيش بولچان ولي واتنا تح واتنا دوش الا شا ببيش بوش بول ختابي ملخ آرانا وستل ديدر هون الحويت زيني بول كليشستو مخ حلبيزنا اشت نا وستل ديش دل هارديكم هردر وات اعرج خينا ادم وي ادم درجن خلر سونا ديق دل خلر سونا خوشي تيش مش باش درجة اذا أزلوش ديش دديم مال دولة إذا وي ماستخ جنة أوه يش دو أوه لعش دو دال مقلع وي ماستخ جنة لور دولي ترداش ويش وي نيت قوش بار ميح صعبي واسع دغير تردوي دال مقلع ريزولتات ين يرجع الله هو وي نا وصل دين ورك وي مهنش حال دوزن ورك دوزوش ورك الله هو أزويسي لعوش دالشا إيه ليلوش بولش بلغنت إيه تشقوالا صوبر ديونل علما قاقي ساوقش ايه خود يعرج قي تشرح سو ايه حبي امبوش بالبالخ يقي دبح الله دال حنر قاع ساوقل دال ولي مارشو مقشليتس سوولش هينس حي مقشل ياتشاها احويكش تلقى تونغوش دهونا شيكو يوتسوش دهان جينا خلرخ مصو آرا ديوتسوش حاق ديش اشت قاويكش بولش نيخ و قيچارغ انا وستل دي اولوش اشت عشتو تقدال مقلا نيت شهر چوح обязательно سايت ازر خلرخ ستراسبورغ شهر چوح ويت ازر خلرخ количество ادم اوتسل دوقا دولشا اولي هونسا هيت اولي دق دو ناهن هما داس اش هور ساعة وي ايزو شوال يشوات ختياب حويتيني حويقر تانا وصل ختيا اكيخ ديزر شين هر يشر شين هر خدا تايستو ديزر اولش بولش ناغ ختيا هنا وصل ديش دلهاري قدوقكم يشر داسر هو كير شكير حوتسع ميتينج مانيفستاسي بيكيت اعيتش خين ابوال بيتش خيناها واللي ختابو ايش اكيخ توما يش بيش ختابي يقولي هيتش بلعريم قدش قبل شهو يشر بو ألا سهيتر إيش توصل أرديخر ديش قيقم بير بو ألا سهيت
إن شاء الله دال مقلاقين نادر ألسا عشا وينا وستي دو ويجري دو ويتعن مهريا دو وي بريستوبنيك ووخ وين تيح دين دولشتل عاسب دينا بوه إديت دينا داس دال مقلا أخوخ إنترنت غيرس شغلة درجي قيقوش هورستقو شي مهريا دق شيك دوخش درج ليل دهاري تهنا مسو آرا قيق مش ببيزر باتر أدمش رازني أدمش هور سقو شي بول حق يسني داسا خير باندولش إشت رازني بسر غلق يوق يفتويش نسلو سا إشت حق تاتدولش متيا حق برو защитник ال بول بيش ويوريديسكي آرا بول بيش أدمي بقو لروش يولش آورا بول بيش أريوكش بول شارع هون قولي دهوت آل ديز آل هيتسون إشت هور أبي ذاتنا يتسخل الرخاء يبروز شيتني آورا بول بيش تسخل الرخاء سون ملخة دعوة شي قومه دوغلر شوش وستقى أس قومه هر قومن هيدوق حقو دينر حقو ليوشتك قومن دوق أس قومه سوء وقت صداق ألي أولش إشي ولا يولش شي قام ديزع شي ناخ بيزع شي نا برت شا دنيا نشعواخ شي نلحت تعمعق يزع شي نيول شوش بش حلقي معق يش ولا شي نا شي ورديش تيها عاسب نيت اللحتنش إماستخ تهنا شي تيعيش نا شي يتيعدوش تو تشورشنا إز نيت عاسب لحتر دو أل إدعدالي تلاش إولا شين برت واخ شين سامتيج لحت تن شين الله يوم يزر شين عمل عبادة ديش شين أولاش متيج بيش في لاحق هون أولي هو الترو سون أولي هو الترو ميوشون أولي هو الترو نا غوشي سقط شليو حرداس وين غوشي سقط شق سليو شق أتو بيش بالبولخ دلا سيد أمين بيش بالبولخ سيد أمين شين بيش باسكر أومن دوسر دوك ودينرك ديكنرك قومن ديشتو قوقو ليلوشترك هقو عامن علم دنيا علم قومن دو قوقو ديشترك هقو نغد ديز قال دهوت ويشو سانسا قيق ويشو التغييتر سون سانسا قيقا بروستا شيء اتو برك حول له الش يتوش خل ديشتر وين غيل خلرتا تهان سوام لوردو التا خلرخا تيجا ديل دو ال شي خلق دو قومن دو ليرش بوش وسك خيلشي تون أولي دعوة هن دعوة تيز الهيتسون أما ويغوش سقش ليل دولا ها تانتا أولي غوتروات ويغوشي غالت لونش كنوش ديتن ويدي تيب يلقش حيج ويغوشي تيب يلقش حيج ويدول دلش ماستوخشن لؤر دول ماستوخشن لؤر دالي تيشتات وي دوك داهرش الله سبحانه وتعالى شا ريزولش تعنيستو الوي داخر وزويسي لاوش دالشا وين قنهيت من وقتا وشو الالتن سنة تعداز شارع دولوي شي قام شي موخ شي دين شي سي سا اشتا مسوء دال ديز ميال قوالن دولشتو هما ديز شارع دولوي دال تديز ميال قوالن دولشتو تديز شارع دولوي وزويسي لاوش دالشا أصحاب شنوك أخيل دولشتول وجرل دول وينوكا وزويسي لاوش دالشا مهنشكا تاع دول ويم دوغنشكا تاع دول ويم ويلنشكا تاع دول ويم شاريز وش تعنيس دول ويم غوشي سقش ليغن شاريخ مدول ويم غوشي بيحكش سليوخش غوشي وجرل ليهن شاريخ دول ويم وزويسي لاوش دالشا دني آخر ديقل دين شاريخ دول محمد أمة تغدي نقدول شأ شي يوشوش بتشالقي يز شاريخ دولش مش ده شاريخ دول وي ده شاريخ ديزن شاريخ وي ورا دايش كهدوينا وي قحيقنا وي دايش نيس نيقتي اشت شي برت ويش شي سنة شي ديننا شي محكن برت ويش داخلهن بولش اوز وي وجري سي لردين شاريخ دول وي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.